Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár 40 lak Rohingya Musolman beggúnore salam ar dilor sáñte dua. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif Arkani, Rohingya Muslim, RFA, Bormar hóbor mutallek, ibá niki Mog bagi, AA, Arkan Armyr torfóttun, ziyan niki Arkan Rakhine Pinor modde Bormar military ókkole de asé, ódor bara kisímor zulum goijjé de héndilla sóbut ókkol de asé, international communityr hañsé AA torfóttun foóñsaibo buli hoi, AA r Arkan Armyr zimmadar torfóttun aziya RFA hóboror modde hoiyé. Toi de asé hás gorí, uánore elan gorédde hondilla international dair hañsé de asé, añárar torfóttun yiánore foóñsa diya zaibo, ziyan niki Arkanor modde, Rakhine Stateor modde Bormar military ókkole zulum gorédde híyanore foóñsa diya zaibo buli hoi elan goijjé. Julai macor 16 tarikor dinor modde endilla taráttu ekkán nela gil, ziyan niki yián, ziyan niki elan goijjil híyanor bútore international orde, ar de asé héndilla hás gorí international hísab gorí hoité sailé héndilla ehón de asé Bormar military ókkole de asé yián gorér, ziyan niki Arkan Armyre de asé duniyar muúntu hóraf banaibálla, hórafor nozor félai dibálla héndilla kucíc gorédde híyanor mutallek. Ar de asé héndilla Bormar military ókkole de asé Arkan Army Mog bagire de asé, tará de asé moddima kúle, tará de asé óiyan óiyan bahana, tará de asé hóraf nozor félai didde yián de asé añárar torfóttun de asé international community hañsé de asé foóñsa zaibo. Héndilla Julai macor 13 tarikor dinor modde Rakhine Pinor niki Arkanor Butidongor cóor ziyan niki Nayun Town fara hoóde híyanor modde Arkan Army Mog bagi de asé fura diyé buli hoi, fura diyé na, héndilla fara ókkol fura di duñri giyé buli hoi, Bormar military tún de asé hoiyé de híyanor yián de asé misá hotá buli hoi, Mog bagir torfóttun de asé hoiyé. Ziyan niki añára fura diyé hoi Borma hókumote hoódde híyan de asé bicí misá hotá, añára no gorí, ín de asé beggín Borma hókumote zútha bas, misá bas de asé duniyar muúntu zanar buli hoi Mog bagir torfóttun hoiyé. Arkan Army Mog bagir torfóttun de asé yián hoódde hondilla, ziyan niki Bormar military ye Arkan Army Mog bagire enzam diyé de híyanor uore de asé Mog bagi ibá dai híbar torfóttun de asé hoódde hondilla, héndilla manúic táke de gór diyan, héndilla de asé guru ura dóro, januar ura, Arkan de asé nam no hoi, héndilla hoódde januar eriya, ziyan niki Moge fale. Toi héndilla ura ekkán, guru ura ekkán de asé, ura diyé na de asé, Borma military de asé, oindara diyé de híyan, héndilla de asé, urar bacá, gurur bacá, híin de asé, héndilla gór ókkol híin de asé, añára de asé, oinni fai buli hoi, tará torfóttun de asé hoiyé. Mane hákikotor modde hoité sailé, Bormar hókumote Mog bagire de asé duniyar muúntu hóraf banai, tará de asé enzam diyé na, taráre dóribálla, fáñsaibálla kucíc gorédde híyanor de asé, añára sóbut ín loi de asé, hás gorí, keén keén gorí Mogore zulum goijjé, Arkanor modde, Rakhine Pinor modde, sóbut ínore gaddá gorí, dola gorí de asé, añára international community dair hañsé foóñsaiyum buli hoi, Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ziyan niki Mog bagiye becá becí kucíc gorér, tará de asé, óbol de keén gorí Borma hókumotor sibi dóribo, yiánor mutallek Moge military de asé bicí kucíc gorér Mog bagire fáñsaibálla. Toi tarár bútore de asé ehón bage mucá hánaháni, toi nilariya. Saudi Gazetteer hóbor mutallek, ziyan niki hás gorí India, Indiar modde becicca majority óilde, bec koum óilde Hindu, kom koum óilde Musolman. Toi ehón Indiar hálot bicí nazuk, ziyan niki Muslim minority ókkol oinno atrafor decóttu ai Indiar modde sahara loi ar Indiat táke de héndilla bout bosór fán óiye. Kessúttu de habos fonna asé, kessúttu habos fonna nái de héndilla, habos fonna nái de héndilla Musolman ókkol ore ehón de asé BJP, Bharatiya Janata Party, zibá niki Indiar Prime Minister Narendra Modir hókumotor thaimor modde hás gorí Muslim minority majority ore bicí ocántir hálotot fori giyé goi. Zibá niki héndilla Home Minister Indiar, zibár nam niki Amit Shah, híba de asé aijja yián order goijjé de hondilla, Indiar parliamentor modde de asé hotá hoiyé, Indiar hókumote de asé hondilla maincóre de asé identify gorér, ziyan niki héndilla Indiar modde honó ekkán habos fonna nái, ar bekanuni de asé oinno decóttu góli aiyé de héndilla manúic ókkole de asé dura dibálla de asé Indiar hókumote ehón plan ókkol gorédde híyanor de asé Saudi Gazetteer hóboror modde hoiyé de híyano zana giyé. Toi héndilla de asé ziyan niki buidbar thaimot, toi de asé ehón Indiar hókumote de asé becá becí de asé campaign gorér, yiánor uore Muslim minority ókkol ziyan niki ehón Indiar modde asé de hítarare de asé nela dibálla, ar tarare de asé dura dibálla, yiánor uore de asé becá becí tará de asé hortal ókkol gorér Indiar modde, ziyan niki Indiar Prime Minister Narendra hókumotor thaimor modde. Hás gorí Musolmanor uore bicí ocántir hálot Indiyar modde. Musolman ól Bangladecóttu ók, yátoba Pakistan ók, yátoba oinno decóttu ók, Indiyar modde sáhara loiye, ziyán niki Indiyar zaga, Asam hoóde zaga híyanot bout bosór foijjonto táker asé. Lekin ehón Indiyar Prime Minister Narendra Modi, zibá niki Hindu decóttiya, íba dase hókumotoré, íbar andarot dase hókumot goré. Íba dase ehón yiánor dase beca beci campaign gorédde, tará dase beca beci horotal gorér. Uánoré mabela, ziyán niki ehón Indiyar Prime Minister Narendra Modi dase e bosór búror modde ziti baade, íba zibar party óilde Bharatiya Janata Party, íbar mutallek ar Indiyar Home Minister Amit Shah ye dase parliamentor modde yián hoódde hondilla, añárattún dase o maincóre dase limit gorí dase modot gorá no zaibo, ziyán niki Asamor modde hás gorí tará dase hás gorí hondilla ziyán niki bekanuni manúic ókkol asé de honó zagar modde tará dase dóri dóri dase añárattún dase diya zaibo, emmikka dase félai diya zaibo, mane ki taráre dase durai diya zaibo, ehón tiriya. Añárar decór modde bekanuni manúic táki no faribó Indiyar modde. En hoi dase hotágan hoiyé, aró dase ziyán niki tarár decór modde tará zentú aiccé héçiyar maincé sóbulle taráre kanun motafek gorí taráre durai diya zaibo buli hoi Indiyar Home Minister Amit Shah ye dase endilla parliamentor, órottakkar parliamentor modde aziya hóboror modde hoi. Endilla óile dase hás gorí musolman ókkololla beci dhor Indiyar modde. Onorattún ziyán niki habos sonna, document fottor no tákile, bekanuni ódde dekíle, onora dase dóri ana dase alatul zentú aiccé héntu sófot dibo de héndilla yó ehón halot mozin zana zar. Toi Indiyar parliamentor modde dase yiánor hoódde hondilla, Indiyar ziyán niki Hindu decóttiya ókkol asé, ítara muntu dase future tarár halotoré dase yián goríbo, Indiyar ehón dase bála ham loi, ekkán dase mane ki órottakkar ham gorédde ki hoilé, añár decór modde dase bekanuni manúic ziyán niki asé, tará dase lóma táka no zouk, tará dase héntu durai diya zouk, tará dase elekshonor modde campaign goijjé de híyano zana. Ziyán niki Indiyar halot beci nazuk, ziyán niki añár mozlum Rohingya musolman ól, egana guccí ól, mor faijja decóttu ól, ziyán niki Indiyar refugee campor modde asé, onora dase beci campor modde cúndor gorí tákiba, te onora dase nela gola no goríba buli acá ummid gorír. Dase hás gorí yián dase beci dhoror hotá, Muslim majority, minority ókkol ziyán niki bekanuni ehón Indiyar modde asé de, ítararó dase beca beci dómki ókkol der, ziyán niki Hindu group ókkol, hás gorí Modi, Bharatiya Janata Party, híba dase BJP r hókumot, híba dase beci ehón naforot ókkol dase sáfala fore Indiyar modde. Onora dekór din raite hondilla, Indiyar modde hondilla zulum ókkol soler. Musolman ókkol, Indiyan decóttiya ókkol dase mari mari hondilla gorar. Bazi ól halot beci nazuk. Hás gorí musolman ókkol dua goríbo buli acá ummid gorí. Ar ziyán niki mor Rohingya musolman ól Indiyar modde asé, onora dase kanun motafek soliba. Toi dase rait bera nela golte huciyar gorí goríba. Toi dase endilla gari gura loi dase onora solafira goitte huciyar gorí goríba. Kiyólla ehón Indiyar halot beci nazugot foóñsi giyé goi. E deci na o deci, tuáñra hoila hon deci, Rohingya zatir golat goijje luwali fañsi. E deci na o deci, tuáñra hoila hon deci, Rohingya zatir golat goijje luwali fañsi. Nizor thikana nize tuwai no saila. Nizor thikana nize tuwai no saila. Tuwa tinno biya gori fuain baraila. Nizor thikana nize tuwai no saila. Tuwa tinno biya gori fuain baraila. Lati háile bor kúci, Rohingya zatir golat goijje luwali fañsi. E deci na o deci, tuáñra hoila hon deci, Rohingya zatir golat goijje luwali fañsi. Nizor decot zaito hoile hoói no zaiyum. Nizor decot zaito hoile hoói no zaiyum. Bekkún mori zaile zodi añí basiyum. Nizor decot zaito hoile hoói no zaiyum. Bekkún mori zaile zodi añí basiyum. Hodin táibi tui basi, Rohingya zatir golat goijje luwali fañsi. E deci na o deci, tuáñra hoila hon deci, Rohingya zatir golat goijje luwali fañsi. Tagi Sára dec felai goillá hijrot. Nagi hára dec felai goillá hijrot. Saindor saindor boduwa zaibo tuáñr koborot. Dóijjat roila tuñí baci, Rohingya zatir golat foijje luwali fañci. Honodin no fariba zat bodoli. Honodin no fariba zat bodoli. Tiya foicár lot fai no dhoillo háli. Honodin no fariba zat bodoli. Tiya foicár lot fai no dhoillo háli.